Dla przyszłości oczywiście na rozwoju naszego miasta bardzo ważnym elementem jest wykorzystanie infrastruktury naszych kartuskich jezior, czyli budowa kąpieliska i dalszej części promenady wkoło jeziora i Karczemnego, jak i również i Klasztornego Dużego. Oczywiście budowa kanalizacji na terenach wiejskich, tam gdzie jeszcze jej nie ma, czyli sukcesywnie realizacja tych zadań inwestycyjnych. W edukacji oczywiście poprawa bazy dydaktycznej, w szczególny sposób poprzez budowę hal sportowych i zadaszonych boisk, co już również w części się realizuje. No i oczywiście to, co jest bardzo też ważne, budowa obwodnicy kartuskiej. Już niebawem będzie ogłoszenie przetargu. To jest również zadanie, które wspólnie z innymi gminami dokładamy tutaj również swoją cegiełkę. I oczywiście jeszcze jeden temat. Ciągle mówimy o rozwoju kolei, aby kolej również do Sierakowic była uruchomiona.